Deh, HP baru den. Keycase bodoh. Jua ka den deh. Satu dah. Bodoh aja leh. RAM doleh lo dah. Deh, bancak lah. Pamer ngan si Arul cek lu. Aja kan, si Arul cek lu. Eh, HP duo lah. Sa pamer ngan si Arul cek lu dah. Eh, mantap lah. Si Arul cek lu. HP duo kan. Pameran ka paja. Jam siko lah ado ja rumah. Tais sudah. Ado ja rumah. Rul. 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 Woi. Woi, tu ja. Ni, baca ajo leh. Duduak lah, suka. Iyo. Lai, capek lah. Sini kena keceng kang cak ah. Aduh. Cek peden duo dang ah. Woi. Boleh rame ah. Cak lah. Langsung kenal lah HP weh. Kenal baa lo anggo. HP sia bali dah? Si Bes. Satu je bali. Eh, bodoh eh. Ado bodoh deh nang. Bara bali? Satu. Satu. Yo. Ah, mai den. Biaso di ancali di konter 52 ko mah. Eh, bodoh ang di otang di si Bes. Eh, nang, nang. Eh, bodoh bongak eh. Cari si Bes, apo ni si Bes ya? Hah? Cari si Bes. Si Bes? Yo. Di ma bajalan suang? Hobi ado nah. Cari sudah. Lah. Angkau ni, cek. Si Bes lo. Lah. Eh, ngulu. Nah. Ni tompa tu, Bang. Eh, alah, yang. Cek sini, ah. Ngek, ah. Eh, lah. Nampak tompa den celek? Mana tahu den tompang. Eh, Mang. Mang, eh? Mang campan, tang. Oh, iyo, si Bes batang campan, Mang. Eh, betul, eh, eh. Tadi di pikir balian nang tompa baru. Eh, mau Jepang, ya? Adi, aman tu. Ngaping? Aman tu. Jadi? Alah. Eh, mas, adi pejam, yang. Kena otah. Tu mako, Mang, bodoh ang jadi urang. Bodoh baa den, Mang. Yo, Mang, masa yo kena otang tu bodoh ang, Mang. Tak tahu den lo. Eh, iya. Mang baja? Tahu den lo. Susah lo. Siapa tu? Bibia, Bang. Bibia, ya? Lah. Bibia. Bibia. Lele je. Oi, Ngang. Ngang. Yang mana jadi si Bes lah? Yang lah, bayu lah. Lanjut den lai. Assalamualaikum. Ni. Ni ado ni. Ni. Cik lah. Ni. Mau ni. Ini je kau kodai dak. Ni. Yo, Bang. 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 Oi, Bang. Bang, manuang jo, Bang. Eh, iyo. Adiak jago kodai ko? Iyo, Bang. Nio bali a, Bang? Nio bali mas kawin wak lai ado. Alun ado lai doh, Bang. Oh, alun ado lai doh. Iyolah, Bang, bali apo lah? Gulo sameter, mi tigo renteng, samo kopinyo sarenteng deh. Ya. Jadi, Bang, bulan ambian santa lu deh. Eh, tu jas Bang baa tu? Urang kayo bebas. Tabaliak ge ko baa makai bebas. Urang kayo lah namo nak. Tu tadi Bang tabaliak makai apo mah? Yo. Eh, tagageh nyo ka kantua. Yo, ado meeting penting. Bang pengusaha. Pengusaha yang bekas-bekas, pokok sepatu bekas, baju bekas, kolor bekas, singlet bekas, pokok yang bekas-bekas tu sado urusan abang tu. Ha, jadi kok adiak nio yang bekas-bekas tu hubungi Bang deh. Ya, lah ambian capek. Bang ado meeting lo leh, ha. Ya. Oh, gitu. Tunggu santa lu deh, Bang. Bulan ambian lo. Jadi, di kami lagi, oi. Tuh, Bang. Weh, capek lo. Lai batua baambian ni ko? Lai, Bang. Iyo bana? Iyo. Oh. Iyolah. Bara sadonyo ko? 50.000. Oh. Iyolah. Ko pitih ni deh. Baliaknyo ambiak lah deh. Ya. Ngomong-ngomong, sia namo adiak? Bulan, Bang. Oh, Bulan. Nah, yo, kenalan namo Bang Bes, deh. Panjangannyo Besok. Ayo, ngomong-ngomong, di ma rumah Bulan? Oh, di belakang ko, Bang. Di belakang tu nyo. Oh, iyo. Jadi buliah Bang minta nomor WA. Siapa tahu Bang ka balanjo bisuak kan. Jadi tinggal calling-calling aja. HP Bang mah? Ini kok tu si bodoh kan? Eh, di apo lah Bulan duit? Di gratis kok gitu, Bang. iPhone 11 Bang alun tibo lai doh. Lamo bana tibo. Dari Jepang Bang pasan tang. Di gratis lah duit. Lah. Kok tangan Eh, iyo, maaf. Pek dari Bulan. Yo. Muncul bisuak. Ko, Bang. Nah, ni, makasih ni. Lah. Lah. Simpan cek duit hilang lo kan. Lah. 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 Lah, Don. Oh, lah. Nah, lah. Bang, baik, Dede. Lah, assalamualaikum. Deh, di ma tadi baja, Miang? Di ma baja ko, ah? Itulah, Dang. Baja lah mota, den. Tadi wak cari lah. Itulah. Ah, dia lah tamalu, Pak, Dang, ko, ah. Malu, ah. Dah nampak kalumpahan sabalah, Dang, ko. Lai caliak matuang. Eh, beko balian, Dang, ko. Subuah baja balian, Dang, ko. Tadi minta lah, Mang. Eh, saba lu. Wah, bara buah balian, Dang. Wah, tu si Bes nak? Weh. Eh, yang. Tu, ah. Iyo, si Bes lah. Weh, weh, Bes. Weh, tu si Bobo tu dah. Eh, baa. Piti lah dilanjuan lah. Eh, baa, Miang. Kabur lah dia, Miang. Capek lah itu si Bes, ah. Kancang se main lei tu, ah. Weh, rancak ke si Arul. Oke, lo. Rul! Tapi bayang. Woi, capek lah kaja tu, paja si Bes, ah. Woi, angkang, woi. Sikuang, ah. Apa jauh? Ah! Tonang ati den. Mati tek, den ota den juo siko. Untuang nampak den. Jak den pulang lai. Ah, gilo. Eh lah, jan lah munah kalian. Weh, kalian ka ma? Suko. Alah. Eh, ma paja? Ma paja? Eh, Mang. Ilangnyo paja lai. Isuak lah tadi dah. Eh, panik, panik, Mang. Lah, lah. Lah, lah. Isuak lai. Eh, ma paja? Eh, Rul, Rul, Rul. Ado. Baru ah. Weh. Rancak mah tu, Mang, maliang ah. Eh, siapa? Eh, Mang, eh, rancak lai, tampan lai. Lah. Eh, kocang, Mang. Lah. Lah, eh. Lah, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, terima kasih untuk sanak-sanak yang telah menekan video ko yang berjudul Pai Balanjo. Ko part 3 kami ko. Ah, terima kasih lo untuk Diva Mart yang telah menyediakan kami tampek. Ah, jadi untuk itu, jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe videonya. Ah, mungkin hanya sekian dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.